Hello guys! Welcome back to my channel. Today's video, meron tayong re-reviewin and this is the Bretman Rock and Wetnwild Jungle Rock Collection. So guys, this is my very first Wetnwild na PR and sobrang happy ko talaga na nag-email sila sa akin. And kung di nyo alam, Wetnwild is one of the biggest drugstore brand. And nung una, akala ko na-scam ako kasi nung nag-email sila sa akin, hiningi nila yung information ko, binigay ko kaagad. And after a while, wala ko narinig sa kanila na reply. Bigla na lang sumulpot itong PR na to sa aking mail. So sobrang thankful ako. So, let's go ahead and begin with the review. Pakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng packaging. Sobrang ganda niya. It's really giving you the tropical, summer, and Hawaiian vibes. Dahil alam naman natin na si Bretman Rock is tiga Hawaii talaga siya. And nakakatawa kasi sobrang fan niya ako ever since. And pati si Nico, nadami na siya sa akin. Every time na merong Ilocano na video, si Bretman Rock, pinapanood namin ni Nico kasi si Nico Ilocano siya. So, naiintindihan niya. And this is how it looks like inside. In this collection, you will get a loose highlighting duo, mascara, 3 lip gloss, 3-in-1 face mist, 3 makeup brushes. Dalawa dito is eye brushes and isa naman is for highlight. And of course, yung kanyang eyeshadow palette. Here is the eyeshadow palette and I will show you paano ko ginawa itong eye look na to using these shadows. So let's go ahead and begin with the tutorial. This eyeshadow palette has 15 shades and merong satin, matte, and a shimmer na finish. So in this collection, merong dalawang eyeshadow brush na ginamit ko din sa tutorial na to. Merong blending brush and merong flat brush. And both of them retails for $6.99. Sa lahat ng collection na to, isa pa lang ang nagamit ko bago ko ginawa itong tutorial na to. And ito is yung mascara. This is the Bad Beach Lift, which retails for $7.99. Next is this loose highlighting duo, which retails for $7.99. You will get 2 shades, which is Lioness and Tigress. Ang ginamit ko sa aking makeup today is the shade Tigress. Dito rin sa collection na to, meron lang isang face brush, which is itong highlighter brush. And this retails for $7.99. For the lip gloss, merong 3 shades dito sa collection na to. And each retails for $4.99. And last but not the least, I have here the 3-in-1 face mist, which retails for $7.99. This is the Do Me in the Jungle face mist. Now, for the review part, I will start with the eyeshadow palette. The packaging, wala akong masabi. I love it. But, I wish naglagay sila ng mirror kasi kanina medyo nag-struggle akong gumamit ng eyeshadow. Mas nasanay kasi ako na nag-eyeshadow using the same eyeshadow palette na ginagamit ko. Pero today, I had to use a separate mirror. Pero it's not big of a deal. Okay lang din naman. Pero I appreciate it kasi mura lang siya. $14.99 and you'll get 15 shades with 3 different finishes, which is matte, satin, and shimmer. This eyeshadow palette, of course, mas may enjoy mo to kung mahilig ka sa mga colorful and fun looks. Pero once in a while, maganda rin yung meron kang mga ganitong shadow sa collection mo. And I will show you swatches right now. First is the shade Coconut.noche. Sana marunong pa ako mag-swatches kasi ang tagal ko nang hindi gumagawa ng makeup review. So, this is the shade Coconut.noche and of course, hindi nyo siya makita sa aking skin tone. Pero ito yung magandang shade na pang-set ng eyeshadow primer. Sobrang na-appreciate ko yung eyeshadow palette kapag merong ganitong shade kasi gamit na gamit yun sa akin. Next is the shade Prowl. Hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko pero sobrang creamy ng mga shimmer shades niya. Ooh! Look at that shade. And this is the one I use to highlight my inner corner, my nose area, pati yung aking brows. I love it. Next is Liar and Cheetah. Ang ganda din ng mga pangalan ng mga shades na to. Wow! In fairness, mga ganda naman kasi talaga yung mga shimmer shades
ng Wet n Wild. So, this is the third shade. Next is Don't Be Lion. Don't Be Lion. Next is the shade King of the Jungle. Ito sana yung gagamitin ko, pero tinatawag ako nung green na shade, kaya yung ginamit ko sa lids ko. And oh my god, look at that. Next is the shade Anaconda. And meron siyang parang teal na shade. Next is the shade Venomous. And sobrang green nitong shade na to. I love it. Iniisip ko din gamitin ito sa aking crease kanina, pero sabi ko yung pink na lang. Next is the shade Flaming Ho? Flamingo? Hindi ko alam kung paano i-pronounce yun. Medyo nalito ako ng slight. And then next is Pounce on Them. Ito naman sobrang red. Oh my god. Feeling ko magsistain to sa kamay ko. Next is the shade Ape Shit. Ooh, very pigmented ng brown na ito. Next is Deeper. Oh, itong shade na Deeper parang mas dark siya dun sa pan kesa dun sa swatches. Next is Big Peacock Energy. And ito yung favorite ko na shade dito sa palette na to. Sobrang ganda niya. I love it. Ito yung gamit ko sa aking eyelid. Next is Feline Myself. Feline Myself. Ooh. Ito din, medyo dry yung formula nitong shade na to of all the shadows na na-swatch ko. Next is Two Can Play That Game. Sobrang red din nito. Ooh. Next is the shade Alpha. Ito yung ginamit ko sa aking outer V. And meron siya mga gold na flecks. So that is it guys for the swatches. And honestly, merong mga shades kanina na ini-swatch ko sa arms ko na sobrang dry and sobrang patchy. But, kaninang ginamit ko sila sa aking eyelids. Wala akong naging problema sa kanila. Sobrang dali nilang i-blend. And, ang ganda nung color payoff. I'm talking about the matte shades. Nung ini-swatch ko sila, medyo dry yung kanilang formula. Pero maganda sila kaninang biniblend ko sa aking eyelids. I'm also talking about the shades Flamingo. Hindi ko talaga alam kung paano siya i-pronounce. Flamingo, and yung Feline Myself. So, yeah, meron silang dry na formula. Pero, ang ganda nilang i-blend kanina sa aking crease. And I love it. Ang ganda ng mga color payoff nila. And, of course, I have to give a shout out sa mga shimmer na shades. Sobrang ganda nila. Sobrang creamy. Nung ini-swatch ko, nilalagay ko sa aking lids. Hindi ko na kailangang basain yung brush ko kanina nung nilalagay ko yung shade na Big Peacock Energy. Yung green. Ayan, sobrang ganda niya. And yun yung na-appreciate ko sa eyeshadow palette na to. Also, meron siyang white na cream shade na pang set ng ating eyeshadow primer. Meron ding alpha na shade na pang smoke out ng ating outer V. Actually, hindi ko masyadong napansin yung gold na flecks sa aking eyes kanina nung nilalagay ko siya. Pero sobrang ganda nitong eyeshadow palette na to. It's something na ma-appreciate mo kung mahilig ka sa mga colorful and fun looks. Pero kung kagaya nyo ako na mahilig din mag-create ng mga ganitong looks once in a while, magiging maganda tong addition sa inyong makeup collection. And I will surely keep this and use this again. Actually, gusto kong gamitin yung shade na King of the Jungle. Yung gold na shade sa taas. And also, yung green na shade, yung Venomous. Parang gusto ko siyang gamitin sa crease ko. At saka yung gold na King of the Jungle. Yeah, gawa tayo ng ibang makeup looks using this eyeshadow palette. For the eye brushes, guys, it's also similar doon sa mga previous na eyeshadow brushes ng Wet n Wild. So, mas mura yun. So, kung naghahanap lang kayo ng ibang alternative, you can go ahead and try this one. Pero again, this is $6.99. Pero yung mga brushes na sinasabi ko, yung pink and white, parang mas mura sila dito sa brushes na to. Now, let's talk about this mascara. This is the Bad Bitch Lift Mascara. This retails for $7.99. And sabi ko nga kanina, ito yung pinakaunang tinry ko dito sa collection na to kasi sobrang naghahanap talaga ako ng magandang mascara. Especially, drugstore brand ito. And oh my god, hindi ako na-disappoint on my first try. Talagang it gave me that lift and that volume. Plus, hindi siya nagsasamad sa akin
hindi siya nagsasmudge sa akin. Nabubulol ako. Hindi siya nagsasmudge sa akin. And yun, ewan ko kung kiniklaim niya na waterproof. Let's see. Hold on. Provides lashes with curls. Check. Lift. Check. As well as volume. Check. And length. Yes. That washes off with soap, water, and no harsh tugging. Yeah, in fairness, hindi niya kiniklaim na waterproof siya, pero it's long-lasting and long-wearing. Oh my God. Yeah, I definitely love this and will recommend this dito sa collection na to for my first try. Sobrang impressive. Next guys is itong loose highlighting duo. Na-appreciate ko na meron kang pagpipilian na highlighters dun sa dalawa. Ayan. And yung ginamit ko is yung gold na shade. And then that is the shade Lioness. Tama ba? Yeah, Lioness. Yung ginamit ko sa cheeks ko. Yung isang shade which is parang meron siyang pagka-pinkish and bronzy na look. Yung Tigress. Parang mas malalaki yung particles ng glitters niya compared dun sa isang shade na gold na parang mas pino. And sobrang blinding ng highlighter na to. As you can see, yan. Yeah, feeling ko magagamit ko tong highlighter na to. Yung isa siguro gagamitin ko na lang for eyeshadow. Next is yung highlighter brush. And ito, it's very similar dun sa mga previous na highlighter brush na nilabas ng Wetnwild. And I think mas mura yon. So, yeah, kung nagkaroon lang kayo ng alternative and kung talagang fan kayo ni Bretman Rock, go ahead and try or get this one. This is $7.99. Next, guys, is yung mga gloss. And merong tatlong gloss dito sa collection na to. Meron tayong shade na Freaky, which para siyang purple, pinkish na shade. And yung isa naman is Fearless, which is parang nude na gloss which gamit ko sa aking lips. And last is the shade Ferocity, para siyang gold na gloss. And pinili ko tong Fearless kasi it's something na para magagamit ko pa rin on a daily basis compared dun sa pink and dun sa gold. So, hindi ko na siya swatch kasi baka pag-giveaway natin to. Let's see kasi as of right now, out of stock itong collection na to sa Ulta. So, I have to wait pa kung kailan siya babalik. Pero save ko yun for a future giveaway. Pero this gloss, hindi siya sticky, which I love. Kasi meron yung mga gloss na pag gumanong ka parang dahan-dahan na maghihiwalay yung lips mo. So, I like it. I actually love it. I can see myself using this. Especially kung gagamit ako ng lip liner underneath. Like right now, ang ginamit kong lip liner is itong Gerard Cosmetics in the shade Share. So, ayan. Diba? Parang naging pouty yung ating lip. And last but not the least, guys, is itong 3-in-1 face mist. So, 3-in-1 siya kasi pwede mo siyang gamitin for prepping your face, setting your face, and then pang-refresh din. So, hindi ko siya ginamit kanina to prep my face, pero ginamit ko siya pang set. And honestly, guys, yung spray niya, hindi ako masyadong fan ng spray. Kasi merong mga malalaking droplets, so kailangan talaga malayo yung pang-spray mo. Pero, maganda siya. Look at that glow. Diba? Mas appreciate ko siya ngayong winter weather. Pero kung summer, baka I'll pass. Pero siguro pang prep ng aking face bago ako mag-makeup, pero pag to set, tapos summer season, baka mag-oil up ako ng bongga. And isa pa hindi ko nagustuhan pala is yung amoy niya. Amoy siyang coconut. Pero nagigets ko kasi ganun yung theme nitong collection na to. Pero di ako fan ng coconut na smell. So that is it, guys, for my makeup review dito sa collection na to. It's been a while since gumawa ako ng dedicated na makeup review. Let me know kung may comments kayo or kung meron kayong suggestions kasi medyo hindi na talaga ako sanay sa mga ganitong type ng videos. But kung meron akong isang product talaga na i-recommend ko sa inyo right now, nabilhin nyo na, now na, it will be this mascara. Sobrang gustong-gusto ko siya. I love it. And kung maubos to, magre-repurchase talaga ako. Thank you for watching, guys, and sana nagustuhan nyo tong video na to. Kung nagustuhan nyo, don't forget to hit the thumbs up button. Thank you for watching, guys, and I'll see you on my next video.